Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala wa qala sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wa qala asdaqul hadis kitabullah khairul huda hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Wa qala syekhul muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Tsumma qala faslun ay hadza faslun fi kitabis salati fi asraris salati. Ini fasal bercerita tentang kitab sembahyang dan menerangkan tentang rahasia-rahasia dalam sembahyang. Terdahulu pertemuan minggu kemarin ya, kita sudah membahas nang batinnya daripada nang zahirnya juga sudah terdahulu. Yang batin itu di dalam Tanbihul Ghafilin kita ulangi sedikit. Ada 12.000 perkara yang harus diikuti di dalam sembahyang sehingga bisa mencapai taraf sembahyang. Namun dihimpunkan oleh para ulama tinggal jadi 12 perkara lagi yang itu kalau dijaga insya Allah sempurna sembahyangnya. Minggu terdahulu kita sudah berbicara sampai bagian ke-10. Kita undur sedikit dari yang ke-6 itu membaca niat innamal a'malu binniyat, karena dari Rasulullah itu datang satu hadis wa innamal likulli imri'in ma nawa. Innama hanya sanya al a'malu segala amal itu binniyati bisa hasil dengan niat. Wa innama dan hanya sanya likulli imri'in hasilnya tiap-tiap sesuatu itu manawa dengan apa yang diniatkannya. Jadi pentingnya niat tuh karena memang menuju daripada hasil sesuatu yang kita gawi. Sembahyang zuhur hari itu kada berniat ya kada dianggap sembahyang zuhur karena kada tahu panjenang dituju. Lanjut lagi membaca Fatihah karena firman Allah faqra ma tayassara minal Qur'an. Faqra maka faqra'u maka bacalah oleh kalian semua ma akan perkara tayassara yang paling gampang minal Qur'ani daripada Al-Qur'an. Kenapa ulama sepakat itu dalam sembahyang tuh membaca Fatihah nih perkara yang paling gampang. Ma tayassara minal Qur'an tuh diartikan oleh ulama Fatihah. Rupanya uja orang parit lah sebecul-beculnya orang sakada suahnya orang sekolah Fatihah tuh apal dari ayat 1 sampai 7 cuman bacaannya lah tahu lagi fasih kadanya cuman apalnya ayat 1 sampai 7 kadang tidak pernah belajar tuh kekanakan tuh sampai ini dari 1 sampai 7 ayat Quran, padahal banyak ayat Quran yang sampai 7 tapi tidak segampang Fatihah nih. Rata-rata orang Islam, rata-rata kekanakan kita meskipun yang belum belajar dengan sungguh tentang Fatihah apal ini Fatihah tuh ya meskipun bacaannya masih serampangan, sehingga disimpulkan oleh para ulama perkara yang paling gampang dalam Al-Quran itu adalah Al-Fatihah. Memang rata-rata kita pasti apal tuh Fatihah tuh, jangankan kita, aku dulu berisi kawan tuh Pak waktu di asrama tuh orang Nasrani apal Fatihah tuh kekarapan mendengar Fatihah tuh apal. Mana pula kalau takajud ucapannya astagfirullah rata astagfirullah juga Fatihah tuh apalnya kekarapan mendengar. Artinya gampang banget ini, bukan hanya kalangan Islam aja tapi orang luar Islam pun artinya non muslim pun bisa Al-Fatihah nih, sehingga disimpulkanlah yang gampang daripada Al-Quran ini adalah Al-Fatihah. Yang ke-10 ruku karena firman Allah Ta'ala warka'u ma'ar raki'in, artinya rukuklah kamu serta mereka-mereka yang ruku. Dan ke-11 yang harus dijaga itu adalah sujud karena firman Allah wasjudu lillahi wa'budu, sujudlah kamu bagi Allah Ta'ala dan sembahlah oleh kamu akan Dia.
Sujud itu sebagai lambang penyembahan kepada Allah. Kenapa sujud masuk dalam salah satu rukun? Karena sujud itu ada difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi kita tuh disuruh sujud kepada Allah, sehingga masuklah rukun dalam sembahyang. Jadi apakah sujud nih yang dikatakan sebagai penghambaan kepada Allah? Ada istilahnya tuh bahasa kita tuh beribadah tuh apa ngarannya, sembahyang aja. Sembahyang orang kita mengistilahkan. Bahasa sembahyang tuh kalau ditanyakan panyanang disembah. Panyanang disembah, kita sembah Allah. Kalau kita buka kamus, kata-kata sembah itu mesti ada yang dipersembahkan, kan gitu leh. Yang disembah ada, yang dipersembahkan ada. Nah kalau timbul pertanyaan lagi, kira-kira kalau dalam ibadah nih panjang yang dipersembahkan, ya itu tuh jadinya tak muncullah amalan tasawuf, jadinya ilmu tasawuf panjang yang dipersembahkan kita nih ibadah. Nah itu yang akan dibicarakan nanti dalam kitab Asrarus Salah nih. Kita sembahyang ada nang disembah, ada nang dipersembahkan. Amun kita hanya bepadah kita menyembah aja, sebenarnya Allah tuh tidak butuh ibadah kita toh, tidak butuh ibadah kita toh. Kita butuh membawa persembahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya di dalam tasawuf tuh 4 nang kita bawa sebagai persembahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah nang 4 nih nang dibicarakan nanti itu di dalam kitab nih. Subhanallah. Jadi ada persembahan nang hendak dibawa, nang hendak dituju diantar kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Iman pertama. Itu iman harus ada di dalam ini dibawa. Yang kedua Islam, ketiga tauhid, keempat ma'rifat nah ada dibawa. Iman tuh nang iyanya Allah diantar ke Allah tuh. Artinya satu keyakinan kita beribadah tuh kepada Allah tuh ada asal angkat usalli. Rahasianya tuh kita sudah beryakin bahwa yang hadapan nih kita sembah nih. Ujar Rasulullah tuh menyembah tuh seolah-olah Allah tuh ada di hadapan, mun kada kawa membayangkan atau memposisikan yang model macam itu, maka ingatakan meskipun kita kada kawa seolah-olah Allah ada di hadapan, tapi yakinakan kalau Allah pasti tahu apa yang kita gawi. Allah melihat kita. Kalau kita kada kawa seolah-olah melihat Allah, maka Allah melihat kita. Yang itu suah aku terdengar dalam sebuah pengajian guru kami itu waktu bulan puasa tuh din bercerita. Andai kata Jahidin dalam sifat 20 tuh orang bahari ngaji kada jauh-jauh kada. Orang bahari ngaji di kampungan, yang dikaji sifat 20 tuh leh. Panjang karena parukunan leh. Parukunan tuh tapi alimnya luar biasa. Banyak nang bakaramat orang bahari. Kajian gitu bang tak kita Melayu parukunan tapi alim-alimnya luar biasa. Cuma kada sedikit lah juana dan nang mati jadi hantu. Karena kebanyakan amalan nang nyalah tadi. Tapi salutnya itu amalan luar biasa karena memang subhanallah pelajaran orang tuh dalam banget. Guru kami itu waktu kami mundukan toh, andai kata kita belajar dalam sifat Allah toh, sauting aja umpama kayak sifat ilmu atau alim, sifat Allah toh, sifat ilmunya Allah toh, kalau kita tahu aja Allah tuh maha tahu leh, maha mengetahui. Subhanallah, karena kalau apa lagi kita mun kita resapi aja, hendak ma apa aja, oh Allah tahu. Hendak manggawing ini, oh Allah tahu. Allah menggawingin tuh Allah tahu. Biar orang kata kada tahu tapi Allah tahu. Itu dalam tingkatan itu tuh yang itu orang-orang nang sudah subhanallah ittaqullah haitsuma kunta tuh bertakwa tuh di mana aja lagi nyebano tuh bandak. Mun kita wahini itu memposisikan sifat nang kayak itu tuh rasa itu dalam hati itu ngalih aja di dia orang pusing ya. Kan gitu leh. Ada beurang juga hani jah terserah selagi kada ketahuan subhanallah. Antulah tuh dalam sifat 20 tuh. Yang ke-12 setelah sujud tadi, duduknya di dalam sujud itu karena sabda Nabi, idza rafa'a ar-rajulu ra'sahu min akhiris sajadati wa qa'ada qadra at-tashahhudi faqad tammat salatuhu. Artinya apabila mengangkatkan laki-laki akan kepalanya daripada akhir sujud
dan duduk ia kadar membaca tahiyat maka sempurna sembahyangnya. Jadi itu sudah dihujung tuh tadi yang ke-12 itu duduk dalam sekadar tahiyat tadi sempurna sudah. Dan apabila didapat yang 12 perkara ini niscaya berkehendak pula ia kepada khatimah, artinya penutupnya yaitu ikhlas supaya sempurna segala perkara ini, karena bahwasanya Allah Ta'ala berfirman fa'budullaha mukhlisin, amun menghadap Allah tuh dalam keadaan ikhlas. Panyanang digawi tadi ikhlaskan kepada Allah, imbah manggawi tadi tanda ikhlas tadi mengucap alhamdulillah. Karena kita toleh imbah sembahyang tuh alhamdulillah lagi. Nah di dalam menutulah tapi kam tuh dipadahakan orang beribadah, orang sembahyang ini ada dua macamnya. Sama gawiannya tapi dua macam sudut pandangnya, sehingga dari orang yang dua macam punya sudut pandang nih berbeda pula kesimpulannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada nang tergolong kepada hamba-hamba ahlul man'i, dalam bahasanya kayak itu ahlul man'i. Nang apa ahlul man'i ini? Orang yang tercegah, orang yang terhalang, amun bahasa luar tuh orang yang terkafar, tertutupi kada sampai dari ibadahnya nih. Dan kedua itu ada nangarannya ahlul ma'rifat. Banyak ahlul man'i ini orang yang beribadah kepada Allah, yafrahu billah, bahagia inya dengan ibadahnya tadi. Yafrahu billah, inya berbahagia dengan ibadahnya, cuman inya merasa ibadahnya ini adalah gawiannya, sehingga inya merasa itu adalah satu persembahan kepada Tuhannya. Gimana lah kita nih ulangi bahasanya, orang yang tergolong kepada ahlul man'i tadi, orang yang bahagia dengan ibadah, sebenarnya bahagianya ada salah kada, bahagia dengan ibadahnya sehingga inya merasa ibadahnya ini adalah satu perbuatan baiknya, atau gampangnya tuh kita sambat berjasa sudah wan Allah, ini persembahan terbaiknya kepada Allah. Ini bahagia dah. Alhamdulillah hari ini dapat bersedekah aja. Alhamdulillah dapat gini ihaulan. Alhamdulillah dapat tahun ini nyumbang. Suka banget inya tuh nyumbang, inya dapat nyumbang. Ini perbuatan baik dan ijah. Cuman inya merasa itu gawiannya, persembahan terbaiknya kepada Tuhannya. Ya Allah, ini aku dapat sembahyang nih 20 rakaat nih, aku ibadah kepadamu nih. Aku dapat sembahyang nih 23 rakaat tarawih nih, persembahan kepadamu nih. Sepintas kada terlihat salah, tapi ini tergolong kepada ahlul man'i, orang yang beribadah kepada Allah tapi bertujuan kalau ngintu gawiannya, inya memikirkan ngintu gawiannya, dan itu yang dipersembahkannya kepada Allah tadi, sehingga tergolong ahlul man'i tadi. Di mana kahina amun inya meminta sesuatu kepada Allah, tiba gilirannya kada dikabulakan, maka kadang inya berkeluh kesah. Di situ tuh orang merasa berjasa nih kayak itu. Atau tiba Allah kasih ujian, inya merasa aneh. Aku ya kejadiannya sama dengan aku tuh Pak, kawan tuh di Jambi apal Quran, ninggal anaknya. Ini merasanya apal Quran bang dan harap dan termasuk orang-orang hebat dan meninggal anaknya secara mendadak. Kurang lebih lah kejadiannya sama wan aku tuh, mendadak tinggalnya. Nangis tadi sambil bercerita, Masya Allah ya, kenapa maka aku yang kena, padahal aku nih apal Quran. Aku tuh asal tertawa iya juga, cuman kawan lagi sedih. Dalam hatiku apa hubungannya wan Quran, wan apal Quran tadi apa hubungannya? Karena inya merasa ini satu kebaikan yang tidak semua orang bisa. Harusnya dengan kebaikan ini berbagai macam fadilah datang ke inya, berbagai macam keburukan itu dijauhkan Allah dari inya. Kan kayak itu bahasanya. Sehingga inya merasa ada pas nih kalau ini karena ke inya. Harusnya dinya karena aja ke orang-orang yang di pucuk sana tuh mungkin. Nah itu mungkin orang-orang yang di pucuk sana. Aku nih padahal apal Quran, kenapa maka aku nang dicoba maka ke ini nih. Aku tak salah tertawa iya juga, kan dia ada hubungannya aslinya. Nah ini tadi orang merasa inya berjasa sudah wan Allah nih, sehingga pas waktu berdoa
kada dikabulkan inya merasa aneh. Di mana salahnya lagi? Aku sudah sembahyang, aku sudah berzakat, aku nih ibadah perasaan nang sunnahnya sudah kugawi semuanyaan, nang wajibnya sudah kugawi berataan, sampai rukun Islam tuh nang kalimah habis dah, aku sampai haji dah. Tapi kenapa maka doa aku nih kok kada dikabulkan aneh? Inya mempertimbangkan kada dikabulkan doa tadi wan amalan nang sudah digawinya. Inya merasa mun orang kada ide begawi kayak itu, atau orang nang jarang sembahyang, orang nang jarang puasa, wajar dia kada dikabulkan. Nah ini salahnya. Inya nyambut wajar. Kenapa aja? Gawian aja kada tambahan lo ibadah wajar lah kalau kada dikabulkan Allah. Nah di sini nang salahnya persepsi pikiran tadi, sehingga inya tergolong kepada ahlul man'i. Kada sampai inya maatur Tuhan jadinya. Coba leh, inya sekahendaknya Tuhan. Amun bahasa guru kami itu bapadah, justru aja guru kami bangga kalau berdoa itu kada dikabulkan Tuhan belum. Nya dia ada pangcaritanya doa nih nak kada dikabulkan leh, tetap dikabulkan, cuman ada fasenya. Justru aja guru kami bangga tuh hebatnya Tuhan. Andai kata semuanya anak kita minta nih dikabulkan, lemah banget Tuhan tuh. Kenapa kita anak tukang atur? Tuhan kalahan kita, lemah banget. Uja guru kami, demi Allah, amun andai kata semuanyaan nang kau pinta tuh dikabulkan Tuhan, aku berganti Tuhan aja lagi. Lama Tuhan tuh. Jadi andai kata kada dikabulkan Tuhan, betapa kuatnya Tuhan kita tuh. Nah di situ Tuhan tuh hebatnya. Andai kata memang nang kita pinta dikabulkan Tuhan, disitulah kebaikan Tuhan tuh luar biasa rahmatnya. Nah nilai. Nang kedua, orang ahlul ma'rifah. Apa maka inya tergolong ahlul ma'rifat, gawiannya sama, inya beribadah, yafrahu bil ibadahnya juga, benar inya suka dengan ibadahnya, tapi yafrahu billahil muwaffiq, inya senang wan ibadahnya tadi dilatar belakangi karena Allah subhanahu wa ta'ala yang sudah memberikan taufik ataupun pertolongan. Nah disitu sampainya inyalah tergolong kepada ahlul ma'rifat tadi. Jinya aku betul lah sembahyang, imbah sembahyang alhamdulillah masih ditolongi Allah. Padahal tadi asam urat kawa sampai ke masjid masih ditolongi Allah. Alhamdulillah dapat sujud hari ini. Mana tadi pagi kawan sudah berdahulu udah meninggal, aku masih diberi umur lagi buat sujud. Artinya kenapa? La haula wala quwwata illa billah. Tuh tatanam beneran dalam hati mun jaguru kami tuh kada kawa amun kadawan Allah sekalian tuh kita merasakan dalam hati nang kada kawa wan kadawan Allah tuh yang kayak apa ngalihnya tuh kada kawa mun kadawan Allah sekalian, sehingga mun merasawan Allah dikabulakan kita kada apa-apa karena kita nih mempersepsikannya, memikirkannya dalam hati. Aku nih alhamdulillah tuh syukurnya tuh berterima kasihnya Allah yang masih nolongi hari ini malam ini sampai masih duduk di sini. Allah masih yang nolongi kalau aku bisa masih sampai ke sembahyang maghrib. Ada kawan yang belum lagi sembahyang maghrib sudah ada ngaji di masjid dah, kau dahulu pada sampai. Artinya apa? Allah yang menolongi, amun kada Allah tolongi kada kau apa-apa jadinya. Dehingkat aku tanpa Allah, sehingga mun inya minta sesuatu kepada Allah, Allah kada kabulakan belum, inya kada merasa apa-apa. Kenapa? Dia ada berjasa. Kita telewan anggota dewan kah anak pemilihan nih, kita wa iyaan jadi timnya nih leh, tiba jadi anggota dewannya imbah tuh kada diperhatikannya, sakit banget hati leh. Kenapa? Merasa berjasa. Nah itu tadi merasa berjasa. Tapi coba tarai, aku minta harga beras sembako diturunkan, aku minta masukkan dalam daftar BLT, ternyata Jokowi kada masukkan, umpamanya sakit hati kada aku kada, karena aku kada kenal Jokowi, aku kada milih Jokowi, aku kada kada berisi jasa wan Jokowi, umpama contoh nih, aku kada berjasa wan Jokowi. Jadi andai kata Jokowi kada perhatian, aku kada apa-apa. Kenapa kada merasa berjasa? Dia ada jasa, itu semua terserah Jokowi lah. Umpama Pak Gubernur, jadi datang Pak Gubernur sini, yang lain nah biginya sembako, aku kada heran kada. Kenapa aku kada kenal, aku kada berjasa wan inya. Tapi tarai kalau kita merasa berisi jasa, bahja aku dulu nang iyaan arohnya di rumahku, labihan duit aku nang nambahinya julung 1 juta juga, aku sampai 5 juta aroh aneh.
tiba imbahnya jadi kita mainta kada dijulungi terasa dalam hati ya kayak Tuhan Allah. Kalau kita merasa berjasa dalam ibadah, merasa berjasa ini persembahan terbaik kepada Allah, tiba kita mainta kadi ida garaknya di ida buriniknya di orang menjar toh merasa tuh aneh. Dia sudah sunggayang, panya lagi nang kurang leh, merasa panya lagi nang kurang. Padahal semuanya anto terlepas dari ibadah kita, terlepas dari kelakuan kita, itu adalah Allah yang memberi taufik tadi. Makanya jakulah haula wala quwata illa billahil aliyil azim tadi hendak tertanam benar di dalam hati. Nah, kayak itulah orang-orang makrifat toh. Jadi merasa diadap apa lagi pada dirinya nih. Terduduk di sini dapat baca kitab nih, ya Allah alhamdulillah. Tolongnya Allah dapat buka hari ini kitab nah. Dapat muka mun ini kebaikan dicatat di sisi Allah Subhanahu wa taala, tapi gawian Allah juga nih, Allah yang menolongi sehingga aku tuh kada merasa gini perbuatan baik kok, kada merasa jasa kuan Allah. Jadi gawianku tuh murni memang campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, masuk kita kepada rahasianya. Syahdan, bermula ilmu itu maka kesempurnaannya itu atas 3 perkara. Nah, ini rahasia-rahasianya. Ini tadi kan nang 12 itu nang pertama ilmu, nang kedua wudhu. Kita bahas ilmu itu kesempurnaannya ada 3 perkara. Mengetahui hal-hal yang membatalkan, yang mengharuskan, yang mewajibkan dalam sembahyang tuh ada dasar ilmunya. Kesempurnaannya ada dalam 3 perkara. Pertamanya bahwa mengenal ia akan fardu daripada sunnah, karena bahwasanya sembahyang tidak sah ia melainkan dengan dia. Tahu hulu inya nang panyanang digawi dalam sembahyang, panyanang fardunya, panyanang sunat-sunatnya. Amun kada tahu itu ya jurang ta paling-paling tadi bingung dalam sembahyang toh inya hendak tahu hulu nang gak wajib digawi itu panya. Aku yakin nah bapak-bapak ini tahu panya nang wajib digawi, cuma mau disuruh mau rotakan kada dapat percis lah aku tuh kalau disambat rukun sembahyang ada berapa, ada 12 tuh rotakan tuh paning banget kepala aku, tapi aku tahu ya aku gawi mau sembahyang desuah paling desuah aku tahiyat dulu tahiyat akhir dulu hanya tahiyat awal tuh gawian kita tuh lah, tahu kita dalam gawiannya dalam amalannya, cuman secara urutan teorinya kita kada ingat lagi. Disuruh menyebutakan jurang huruf ikhfa itu ada berapa? Joko ada 15, sebutakan Ustadz jurang satu persatu, bingung aku mau rutakan dah. Tapi mun di dalam Al-Qur'an aku baca aku tahu badeng itu ikhfa, artinya digawian sudah teraplikasi. Nah, gitu tahulah yang model kayak itu disambat tahulah tahu. Nah. Dan keduanya bahwa inya mengenal akan barang yang ada pada wudhu dan sembahyang daripada fardu dan sunnahnya, maka bahwasanya yang demikian itu daripada kesempurnaan sembahyang. Dan ketiganya bahwa mengenal ia akan tipu daya syaitan, maka mengambil dia pada memerangi akan dia dengan bersungguh-sungguh. Artinya di dalam ilmu itu ada gawian sitan di situ, nang beulah kita kadang tuh muskil meinting akan sesuatu nak harap sitan dah. Kadang dalam amalan dalam gawian itu kita bisa meintingakan sini gawian sitan dah. Sitan nih pak akibatnya luar biasa. Kada dapat inya diganggunya awan perkara yang memudilakan orang tuh terjerumus dari hal-hal yang jorok atau yang keji, ambilnya cara yang terlihat saleh, terlihat bagus. Makanya dalam hikam itu dipadahakan, amun kita tuh sewaktu-waktu ada rasa beribadah nih hendak kuat tuh bisa jadi bukan karena dasar kesungguhan tapi nafsu yang tersembunyi. Tuh kena mulai aneh-aneh itu. Amun inya kada dapat menggoda dari jalan yang keji, inya goda dari jalan yang terlihat saleh. Kayak kami ini disebut oleh masyarakat maaf sudah disambat Ustadz. Kalau di acara-acara tuh Ustadz apalagi Ustadz tuh tuh dihormati orang Setan tuh inya menggodaan menjatuhkan dengan jalan keji, dengan jalan-jalan yang ngalih. Inya tahu udah dihukum, inya tahu di pelajaran.
ulahnya dari jalan yang terlihat saleh, kadang dari perasaan ngalih, kadang tuh tak biasa dihormati orang, suatu ketika hilang dihormati orang, tak ada dihormati orang lagi, itu bisa ada tersinggung toh, bisa ada tersinggung. Tak biasa kalau aruhan tuh kita disuruh orang duduk paling lapang, duduk paling hadapan, biasanya ngutiin mikrofon. Suatu saat karena orang banyak tak duduk diambil, bisa kadang meraju toh, ada rasa kadang toh. Aku kadang menyambut orang, aku dahulu wah ini belajar manuakan banget bahasa tuh bebaur wan orang-orang tuha tuh lebih nyaman aku daripada bebaur wan orang yang seangkatan kok. Kalau bebaur wan orang yang seangkatanku nih Pak, merasa aku tuh paling hebat jadinya. Tapi bebaur wan orang-orang tuha kita merasa jauh jadinya. Angin tuh nyamannya. Kalau ada yang lebih tuha lagi itu pang jako ngaleh toh. Biasa dihormati, imbah tuh orang kada menghormati atau orang kada ingat kamu hormati, bisa tersinggung kadang tak? Bisa tersinggung karena aku kada sekali dua mendengar selentingan. Kita maklum lalih acara haul kayak ini nih rame leh. Suatu ketika aku di acara haul maharumbu nih kada minta hormati kada aja, cuman kada wajar aja makan padang orang. Ini biasanya nih yang ngalih ini sama orang sombong tapi kadang aku sombong toh, bukannya aja maksud sombong lah dalam hati, aku di rumah ada aja mobil 3 sombong tuh ngarannya. Cuman surahnya bukan bermaksud sombong lah dia, tapi di rumah ada mobil 3 ya sama yang seikong tadi, bukannya aja minta dihormati, cuman ada wajar aja jadi anu makan bersamaan padang orang, sama minta hormati itu ngarannya. Itulah ngalih kita tak biasa ganal dah. Maklum lah kalau ada keadaan haulan nih kadang-kadang tuh padat makanan di mana-mana, tiba waktu itu giliran kita tuh ada tetamu wadah lagi makanan, bingung nih orang ganal lah, orang ganal, orang biasa diganalkan, orang ganal, akhirnya makanlah bepadang orang. Bulik sepanjang jalan di mobil tuh harum bu aja. Aja kok toh gawian sitan Tuhan lah, payah hendak bersungguh-sungguh di dalam gawian tadi. Ya kayak itu juga. Kadang kita nih level imam tiba jadi makmum. Tuh kadang tuh anu tuh dianuakan banget ke imam. Ya ngintu aja kok. Wah jah. Imam nih kada anu belah itu dalam hati toh. Makanya di kawal kita tuh sembahyang tuh hendak tuh bagus-bagus umpatkan ke imamnya. Kalau inya merasa inya harap pada imamnya kada payahnya berimaman, kada payahnya berimaman. Tapi ngaran hati itu ya situ gawian sitan dak. Duduk aku di satu pengajian, aku merasa ngintu muridku nang mengajar tadi, tuh bisa ada hati itu menyepelekan dak, ada hati menyepelekan model-model kayak itu tuh subhanallah. Aneh ngalihnya hidupnya ini itu gawian sitan dak. Kada hingkat inya jari jalan keji sombong, ustad kada mau lagi sombong, ulahnya pulang rasa ria. Ustad kada mau lagi ria tahu dari ria, ulahnya pulang penyinggungan tadi kan udah tersinggung coba tak tuh rasa tulah rasa di eno sitan nih banyak aja gawinya. Di sitan dah paling hebat dah toh, merasa paling hebat dah toh. Makanya kadang orang nang beilmu nih lebih ngalih dipadehi daripada orang nang biasa tuh, kenapa ini merasa tahu dipadehi orang, apalagi nang madehi itu nang dipandangnya ada selepal wan inya, padahal siapa aja bisa salah nih, siapa aja bisa salah. Makanya aku kadang karap orang tuh ini aku madahakan lah gini bahasa mana aku madahakan berarti itu berdasarkan pengalaman orang tuha ada ide itu di kitab. Tapi terkadang sudah merasa tinggi, wah itu sinis jadinya yang aleh tuh gawian sitan tuh, sehingga bersungguh-sungguh mengenal tipu dayanya sitan. Di situ adanya sitan pemanui kita lah. Adapun wudhu kesempurnaannya yang terakhir nih di dalam 3 perkara juga. Pertama bahwa engkau sucikan hatimu daripada tipu daya dan dengki dan khianat. Ketika sampai ke tempat berwudhu tuh rasa yang tadi di luar seharian itu kiranya dibayangkan gugur lagi awan waktu kita berkumur-kumur wan waktu basuh muha. Jangan lagi dibawa rasa dungkol tadi, bayangkan kalau kita melapasakan ya Allah ini sudah proses bersuci, artinya suci daripada rasa dengki. Umpama mungkin di jalan tadi di aspal tersinggulan orang bersasarikan, atau memang melihat kawan sukses berdahulu, melihat kawan nyaman berdahulu ada rasa dengki.
mun sampai ke tempat wudhu paling tidak ujasidin paling tidak lagi dalam keadaan bersuci tadi bayangkan benar memang mensucikan awak dari sifat-sifat yang kayak itu, buang lagi rasa nang kayak itu. Artinya suciakan hati daripada tipu daya setan, daripada rasa dengki, rasa khianat, itu hilangakan seiring dibasuhnya anggota wudhu tadi. Dan keduanya engkau sucikan badan tuh daripada segala kelakuan dosa yang mungkin ada tajabai, yang mungkin ada tajajak, yang kada anu tuh basuh di anu tuh, yang kada sengaja, yang kada halal tuh, nah situ dibasuhkan situ. Dan ketiganya engkau basuh anggota akan sebagai basuhan yang sempurna dengan tiada berlebih-lebihan daripada air. Kebanyak kesalahan kita tuh israf tuh lah, israf tuh berlebihan banyu tuh di situ tuh kita merasakan ini Pak, kita merasa wudhu kita ini sempurna dah, nah berhimat tahu tuh malah bihi pada banyu. Makanya di atas tadi dipadahkan hendak tahu ilmunya tuh ketika banyu sudah mengalir ke dalam pada kulit nih, di sela-sela yang ada nih tadi sudah memenuhi daripada syarat wudhunya, udah lagi menghingkat banyu keran tuh jangan ganal. Kita terkadang menganggap wudhu kita sempurna, namun di sisi lain kita kada sadar kita udah membuang-buang israf ngarannya berlebih-lebihan, membuang-buang ke banyu tadi kada baik. Di zaman Rasulullah paling banget menghargai banyu tuh. Artinya kita sudah tersalah di situ, kita merasa kita sempurna, justru yang tadi berlebihan tadi membatalkan kesempurnaan yang kita anunya tadi. Padahal berwudhu tuh gampang banget Pak lah. Berwudhu tuh andai kata kalau sudah memusut ke tangan ke awak tuh, selama tangan nih kada berangkat, itu masuk dalam mengalirkan banyu dah. Nah ambil banyu nih, nah menggusuk tadi ada berangkat kada mustakmal inya. Makanya orang tuh berwudhu ada yang pakai berwudhu banyu sacintong dapat berwudhu, itu aku setuju memang praktiknya kayak itu sempurna, ada berlebih-lebihan dalam banyu. Cuman aku kada setuju tuh lain daripada gulungan kita bang leh, lain pada met kita dalam timba berwudhu ditimbanya mangin aku kada setuju ndaran wudhu ditimbanya. Tapi banyu satimba tuh inya main akan kayak ini mengucur, nah umpama membasuh tangan, nah di keiniakannya selama tangan kada berangkat Pak angin tuh mengalirkan banyu, tidak ada kata mustakmal, buka fikih mana aja, kayak itu tak prakteknya, jadi banyu itu kadang-kadang banyak kada, ini kita keran dibuka banyak-banyak, mah bilang cimos nah beno merasa kita ini sempurna nih, padahal yang membatalkan kesempurnaan tadi israfnya tuh tadi, berlebih-lebihan manu banyu tadi. Rahak sampai 4-5 kali sunahnya 3 kali juga anunya lah, subhanallah tuh. Makanya menghingkat di anu tuh banyak keran tuh kada bagaganal haloi aja, yang penting tuh sudah ada kawa meratakan udah tak nyaman ada tuh. Itulah tuh dalam wudhu tadi kita merasa sempurna, ada tahu berlebih-lebihan di situ. Kalau orang-orang di pondok tuh diajari banget itu wudhu tadi tuh apa ngaran banyu nang seikit tadi tuh tapi sempurna wudhunya ya kayak itu sama ambil semua juga selagi nya kada berangkat tuh tetap masih dalam mengalirkan air, kalau sudah terangkat ya ganti banyu baru, artinya seperti itu. Antulah tak banyak tadi kita bukanya wudhu tadi. Dan ketiganya engkau basuh anggota wudhu tadi sebagai basuhan yang sempurna, jangan berlebih-lebihan pada air. Nah intinya madahakan tadilah Pak guruan kita madahakan jangan berlebihan pada banyu, karena ada perkara yang lebihan tuh, yang berlebih-lebihan tuh baik di dalam Islam. Kita merasa kayak itu tah semuanya tuh nikmat tuh pasti Allah buang kalau suatu tuh berlebih ya kayak itu tak panya aja sesuatu tuh yang ada pada kita tuh mun berlebih Allah buang nikmatnya. Caya kada makan, amun makan tuh takarapi itu kada nyaman lagi. Suapan pertama dan 2, 3, 4 tuh nikmat di situ leh, di situ nikmatnya makan dah. Tapi mun sudah sampai mariga suruh hangajeli yang lain, meskipun nyaman pada nang ada itu kada masuk lagi. Artinya apa? Nikmat itu sudah Allah cabut. Atau pulang kita kekarapan, kalau sudah kekarapan tuh nikmat Allah buang, timbang orang nang kada karap sehingga
Kita tuh kadang aku aneh melihat orang wahini itu maija kayak itu aja bilang arainya minta ampun, adanya kayak itu lah, kayak itu aja bahagianya minta ampun, dapat bantuan BLT alhamdulillah, tuh kantor pos tuh bilang bagamuruh kata alhamdulillah toh, sambut toh ada nang tasugih sedikit ya Allahnya kayak itu aja jano tak arai anunya bahagianya minta ampun. Dalam hatiku justru situ yang rugi. Inya buat bahagia dengan hal yang sesepele itu aja udah bahagia. Bahagia itu nikmat luar biasa leh. Kita nih ngalih cari bahagia tuh dengan hal sepele macam itu aja tuh inya bahagia. Kita ngalih hanya bahagia. Hanya dengan makan di pengawahan lauk ikan karing sambal acan, inya makan gencang. Sementara kita tak keliling matang lumut nih toko Padang, milih uang nih magun nak kadinya makan, kira-kira nikmat mana lah orang nang di pengawahan wan kita nanti keliling tadi hanya buat mengisi parut aja kita begitu banyak kriterianya tak keliling matang lobot toko si udah yang mana bunga Tanjung dinaiki dia ada jualan cocokkan lauk kita, tapi kawan nang di pengawahan tadi bilang jugung piring lauknya ikan karing bangun sambal acan, nikmatnya juga kita Allah cabut nikmatnya kan bepadah kayak itu aja nyamannya minta ampun anu bahagianya minta ampun inya apalah gitu haloi dalam hatiku situ nang rugi. Inya masih bahagia nikmat rasa tuh masih ada wan inya Allah masih kasih kita ada lagi han tulah kadang tuh bahagia orang kayak itu kita tuh buat bahagia banyak banget kriterianya hanya buat bahagia aja hari ini harus nongkrong di kafe mana baru bisa bahagia, refreshing kemana baru bisa bahagia, sedangkan orang biasa tulak ke pasar dapat nukar masakan sedikit aja beli ke rumah bahagia udah orang kita kan bahagia sibuk aku hari itu ya Allah hanfa leh dibawa orang rumah ke mangrove sana toh asal beting kawong aku hendak bahagia aja aku jauh banget wisata padahal ya Allah orang yang biasa tuh cukup hari ini minggu nih seminggu libur hari Jumat aja bahagia orang hati dah kan coba tak kumpulan keluarga laki bini bahagia orang kita ngalih cari bahagia orang begitu nyamannya bahagia hantulah nikmat tadilah subhanallah itu bisa didapat kalau kita kada berlebih-lebihan dan itu bisa hilang kalau kita bisa berlebih-lebihan pada sesuatu. Nah malah sampai di situ aja wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji'u wal ma'ad.